Hello guys, bishi din piche de wapas aise de, video nabana hoisile, hoilebi manu khan, customer khan banabi banabi enika koi thake, etu karne banai ase de. Etu gari toh dala khan bi gap hoina, aro etu floor khan, post khan pura chapta hoina, floor la plate khan bi bia hoina ase. Etu floor toh pura change kuribole ase. Floor toh pura gadda gadda hoi jaise. Aro etu back dala bi pura bia hoina ase. Gap dangor hoina ase etu sai sai. Ya kam shuru kuri ase de moikhan. Etu body down kuribole ase, jack khulibole karne jai ase. Jack toh khuli loise etia. Etia moikhan etu body toh kati kena ulai dibole karne etu floor la plate toh kati ase. Etu floor la plate kati kena breakdown matibo, breakdown mati kena etu piche te namai kena aro katibo. Etia etu kati khotom kuri piche te breakdown toh matibole ase. Breakdown toh ahi jaise, etia tai namabo. Aro moi bishi din video nabana hoisile, etu kunba customer khan para motivate kuri thakisile, banabi na, banabi na koi thaka karne, aro kunba toh etu video khan loina ahi thakise, etu karne aro bana la start kuri ase. Bhal para bi video nabanai na thakibo hoilebi, apni khan sai dia karne bishi thanks de. Aro ene misa misi la hoilebi banai thakibo. Etu body toh down kuri dise, etia moikhan palti mari ase. Etu niche side toh upor kuribole ase, upor phale para katibole ase, kati na sob etu pipe khan ulai dibo, sob toh nolabo, duita rakhi dibo, duita toh bhal ase. Recovery toh taila kam khotom kurina jai ase de. Etu pipe khan kati ase, aji toh kati khotom kuribo naparibo, toh kali aro katibo. Dia karne bishi thanks de, aro kali aro alag part anibo de. Etu khotom nahoa tak etu gari la he ani thakibo, etu khotom howa piche te dusra anibo. Sai dia karne bishi thanks, bye bye, good night.